Sion, bore da. Dwi'n meddwl bod ni dewis y bora oedra i ffilmio'r eitem. Dwi'n meddwl, dwi ddim yn cnesad. Na, diolch am barod y goffi. Croeso tad. Gychwyn. Reit, ti wedi dewis 3 pheth i helpu ni'n nabod chdi bach yn well. Dyn ni gyd yn nabod chdi siwr o fod oddi ar y teledu fel cerddor. A mae'n amlwg, mae offeryn ydy dy opsiwn gyntaf di heddiw. Sa'n gorau bod. Rwysa, rhaid. Felly bod yn motorbike yn dwi'n fel felly. So ie, gitar, chan. Mae hon, wel, dim yn bell i fod mor hen a fi. I ddeu gwir, 18 de. Ie, ar amlwg. Na, ges i hon, nath, oedd yn uncle i, Gwynfryn, oedd yn arfer bod yn hen rocar ac oedd yn byw yn Llundain. Ond dwi'n cofio ni tua rw... Mae'n toed o'n i da, o'n i tua 7, mae'n siwr, beth ola. Ac ddoth o'r gitar yma. I fi, dwi'n cofio fo'n deud y geiriau, fe fynd, mae'n amser i drosodd wan. Mae'n amser chdi'n dechrau. Cym hon. Amlwg, y gitar, y rhodd, yr hanreg, oedd yr ysbrydoliaeth. Ond oedd o'n ysbrydoliaeth i chdi fel person wedi... Sut esti ti i ddysgu, achos dwi'n trio dysgu gitar sawl gwaith ac yn anobeithiol. Ond mae'r angen i wneud y dalant yna. Dwi'n meddwl oedd i anger ddo te gat gerddoriaeth, twod? Ac oedd o'n debyg iawn i fi, achos dwi'n gofio mam wastad yn deitha fi, tra wedi dyn fyw, fi Gwynfryn yn fyw. Achos oedd ni fatha'r un person, ti'n meddwl beth, just mewn cenedlaeth gwahanol, ti'n meddwl. A dwi'n meddwl, ti'n meddwl sy'n ers yna pan ges i hon, mae'n dyna i wneud wedyn o just dysgu. Felly bob pwrpas, dwi'n wrth meddwl, mae cerddoriaeth da ar offeryn drud, dyna'n wir. Na, dydy o ddim realistig. Mae just, sa'n rhaid i gitar fod yn drud i fod yn dda. Mae y ffordd mae'n chwarae di'r peth. Reit, felly o'r offeryn, dwi'n jympio ymlaen mewn bach amser o'n hyn, dydyn, o'r blentyndod, i'r Prifysgol. Da. Dyna di'r top yma, lle'n union di'r... So, nes i ddechrau off yn coleg yn gyfyrddin i gael gydrindod. A wedyn fel rhan o'r cwrs y fanna, ges i'r cyfle i fynd i astudio yn America. A ges i Central College yn Pella, yn Iowa, yn y Midwest. Oce. Ond rhywbeth eitha, just mwy Americanaidd na mynd i ddinas go iawn. A ti sôn am y bobl lleol, ti wir o'na un boi, oedd enw Dusty, Cwndog, a stwff fel ei gyd, dyna oedd nhw i gyd yna. Ond ges i, oedd mynd i'r coleg y fanna i fi, oedd o fel, ti'n reiliad na pan ti'n newid o fod yn fachgen i fod yn ddyn mewn ffordd. Achos pan ti'n mynd i coleg, ti wastad o'r opsiwn dod adra, so beth yn bod, ni'n beth ola. Pan ti'n America, ti'n mwyn gallu just picio adra, ti ffwr, end of story. O'n i bod yn gigio, pan o'n i 12 o beth ola, rownd Cymru, felly, yn ifan cyfnadwy. A mae swnio'n stupid yn erbyn pan o'n i 20 oed, ti bod wrth i'r 7 mlynedd rownd clybiau a felly yng Nghymru. O'n i wedi cael, o'n i teimlo'n un llosgi allan mewn ffordd, o'n i'n mynd cael y buzz, o'n i'n mynd joio, oedd chwarae jyst i troi yn rhyw fath o chore i fi, oedd o fel, cig arall yn y llall yn edrych felly. So nes i ddeitha fi'n un, reit, pan dwi yn y coleg yn America, nes i studio cerdd, cyfryngau a drama allan yna, ond nes i ddeitha fi'n un, amser allan o chwarae a jyst astudio cerdd, Ond o fewn 2 wsos, o'na y tiwtor cerdd allan yna, ac dwi'n cofio fo'n dweutha fi, os o'n i eisiau ymuno i fand o, i chwarae percussion. Ac yn eitha, na, well, ia, gwan ta. Ond o'n i'n hynna, ti'n meddwl, just profi rhywbeth gwahanol. Reit am ola, y llun, eich mae'n gan gormod esboniad, ond esbonio pwy sy'n y llun a edrychmygu bod hwnna'n drobwynt anferthol yn dy fywyd i. Ti'n bod, mae'r teulu'n bwysig ofnadwy fi, ar ôl blynyddoedd o deithio ar lôn a ben dy hun a felly, mae'n ngwraig i Catrin yma, ac hwn di'r diwrnod nath Efan gael ei eni nôl yn 2019, jyst cyn y clo, Oedd o jyst yn deimlad anygol, o'n i wedi dychmygu bod yn dad. Ac, dwi'n gwybod tad, mae'n cyfrifo rioed chwaith, ond mae'n rhywbeth special. Ti sôn am, chdi'n tyfu fyny'n coleg. Ie. Dwi'n tybio, ddim o fi di bod yn dad eto, ond dwi'n tybio bod hwnna'n rhyw garreg felly lle ti'n teimlo bod chi'n tyfu fyny eto, bod yna rhywbeth arall yn digwydd yn dy ben di, lle ti'n mynd yn y fed eto. Yndi, ond dy fwyd yn dod i ben. Yndi gorffan. Ni'n dorri dar yna allan, ie. Na, wir, mae'n anhygol gweld ffordd mae merchad efo plentyn, maen nhw'n gallu adaptio fela. Lle o'n ni dal mewn state of shock am gwbl nodau cyntaf. Maen nhw ti fatha, be dwi fod i wneud efo fo? Dwi'n mwyn gwybod be i wneud. Ac y cat oedd i jyst yn... Mae jyst rhywbeth yn reddfo yn ydyn ni, maen nhw'n gwybod be i wneud. Mae Efan rwan, mae'n ddwy. Mae o'n brysur, a mae'n rhedeg gwmpas, a mae o'n dad, mam, so 5 mlynedd arall ydy gitar yn law felly. Ti'n be, syniad da. Falle gael hil i retirement.
Wel, Sion, diolch am gael o'n i ti Croeso. am y 3 pheth ac am y coffi fyd. Diolch i chi.